الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله شيخ محمد. Амин. Аллах разы болсун. Хар тынгылагъаныбызча, былай неме эт. Кёлюбюзге етеди, Аллах разы болсун. Болеть не имеешь права. Не болей, говорю. Не имеешь права. Алхамдулиллах, алхамдулиллах. Соруу бар эсе, соруугъа джууаб берейик, джокъ эсе, анга кёре. Омар. Эми, джамагъат намазны къылгъан заманда да тёрт-беш адам болуп, имам аллына чыкъмагъанлай, бир рядда болуп къылыргъа боламы? Кесек алгъаракъ болургъа керекди хотя бы. А пространство позволять этип турса, например? Ну, пространство позволять этсе, ызындан сюелгенлери керекди. А так, аны къатында сюелип къылсала, саналады, алгъаракъ чыкъгъа чыкъса имам. А желательный къалай? Ызындан сюелсе да, имам деп анча айтылгъанды да, аллында, амам, аллында сюелген ючюн. Аны ючюн аллында сюелирге керекди. Ой, кесек алгъаракъгъа болмаса, ызындан сюелгенлени намазлары намазгъа саналмайды. Бусагъатда бир неме айтылгъан эди. Энди киши терс ангыламагъыз, Аллах разы болсун. Аны юсюнден бир-эки сёз айтайыкъ. Межгитде, Аллах Таала Къуранда айтады: بسم الله الرحمن الرحيم. خذوا زينتكم عند كل مسجد, дейди Аллах Таала. Кесигизни джасагъыз, дейди, хар межгитге чыкъгъан сагъатыгъызда. Хар намазгъа сюелген сагъатда, кесигизни юсюгюзню, башыгъызны джарашдырып, алай сюелигиз, дейди Аллах Таала. Так, параллельный рахманы тохтатайыкъ. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханы: «ما يؤذي العين يؤذي المسجد», деген. Кёзню къыйнагъан зат межгитни да къыйнагъан этеди, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтыргъа, букъу кёзню къыйнагъан этеди да, букъу тюшсе. Аллай бир да букъу тюшюрюрге эркинлигибиз джокъду межгитни ичинде. Сора межгитни ичине кирген сагъатыбызда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, эки немени алып, ол сохан бла сарсмакъны, бу эки терекден ашагъан, дейди. Терек деп ала, ол битимге айтханла ол сагъатда. Бу эки затдан ашагъан, дейди, межгитге келмесин деп, алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны барысында айтылгъан не ючюндю? Сен къатынга келген адамны инджилтирге эркинлиги джокъду. Адам не тюрлю. Сёз ючюн, сохан, сарсмакъ болгъанча да тютюн ичип, баш этип келип къалалла, сёз ючюн. Ол себепден ол затлагъа бир кесек эс бёлюрге керекди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай этген адам, аллай сохан, сарсмакъ, не да ауузундан ийис келген зат болса, дейди, межгитге келмесин деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтхан. Аны магъанасы, аны аша да межгитни къой деген магъана тюл. Аны магъанасы, межгитге келгеннге алып а кесинги кесек тый деген магъанасы, алай айтса, анга бир кесек эс бёлюрге керек. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам межгитге келген сагъатында, Аллахны саламы анга болсун, не ариу кийим бар эсе, аны кийген. Юсюнде не ариу ийис этдире билген эсе, аны этдирген. Нек десенг, Аллах Тааланы юйюне келеди. Аллах Тааланы юйюне келеди. Аллах Тааланы юйю дегени не затды? Аллахха къуллукъ этилиннген джерге келген себепли. Сёз ючюн, биреулен бир тамада бла тюберик болса, юсюн-башын джарашдырып, не тюрлю духун бар эсе да, барын да ариу этип алай барады да, адамны аллына баргъан сагъатда. Сен да бери межгитге келген сагъатынгда, анга кёре, андан эсе иги, андан эсе ариу, андан эсе кесинги джарашдырып, алай келирге керек болгъанын айтхан этеди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Межгитни ичинде кёп тюрлю адеплери барды Файгъамбар алейхиссалату уассалам юйретген. Ол адеплери бар. Адам кеси кесин джюрютгени болса, аллай бир да Аллах Тааланы аллында сыйы ол адам болгъан этеди. Ол не къадар ол Аллах, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не да буюргъан адеплерини ичинде, ол адеплерден кесин джюрютмесе, анга кёре да къалгъан къуллукълары да анга кёре болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам межгитни ичинде эркинлик бермеген букъу этерге, межгитни ичинде эркинлик бермегенди тюкюрюрге, межгитни ичинде эркинлик бермегенди хыппырыгъын атаргъа, эркинлик берилмегенди тырнакъларын ариуларгъа, эркинлик берилмегенди бир-бирин зат тас болгъан болса, бир-бирине соргъан. Биреулен алай, сёз ючюн, межгитни ичине кирди да, мал тас болгъанды, эшитгенмисиз, зат деп, аллай зат. Не да биреуленни быллай заты тас болгъан эди, аллайдан хапары болгъан бармысыз, деп айтханын. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында биреулен межгитни ичинде мени быллай бир затым тас болгъан эди. Не тюе, не да къой тас болуп, аны кёрген болсагъыз, меннге бир айтыгъыз дегенде, айтыгъыз дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллах ызынга къайтармасын деген. Межгитни ичинде аллай затны айтыргъа джарамайды, дейди. Межгитни ичинде ким болса да алай айтхан болса, Аллах ызынга къайтармасын деп алай айтыгъыз деген. Нек десенг, межгитни ичинде бир-бирин джокълагъан, излеген джер тюлдю. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, межгитни ичинде дуния сёзюн сёлешген, дейди, сууабларын алай кюйдюрюб барады, дейди, от отунну къалай кюйдюре эсе алайды, дейди. Ол себебден межгитни ичине биз сууаб этерге келебиз да, Аллах айтса. Лахор этерге келмейбиз, дуния сёзюн сёлеширге келмейбиз. Межгитни ичи ол Аллахны эсгерилген джерди. Артыкъсыз да бу джатхан, сойланнган, таяннган ол затла тохтаргъа керекли. Бир къауум адамла сюннетде тургъанын кёргюзтюр ючюн иш этиб келиб межгитни ичинде сойланнган этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сойланнганмы экен межгитни ичинде? Аллахны саламы анга болсун. Джатханла болгъанла, ол сагъатда юйлери болмагъанла. Бусагъатда юйю болмагъан ким барды? Юйюнде таяналмазча ким джокъду мадары, сёз ючюн. Ол себебден, джамагъат, межгитни ичине келген сагъатында къалайгъа келгенибизни ангыларгъа керекбиз. Кимни аллында сюелгенибизни ангыларгъа керекбиз. Кимге къуллукъ этгенибизни ангыларгъа керекбиз. Адам кеси кесин Аллахны аллында къалай джюрютсе, Аллах Тагъала да джюрютюрге анга алайды. Амма сен биреуленни юйюне келиб, къалай сюйсенг алай джюрютюб, кимни къалайгъа сюйсенг алайгъа олтуруб, нени сюйсенг аны чача да, оя да алай этгенинг болса, ол къонакъбай къаллай бирге разы болур экен сени юйюнде тутаргъа? Киши да разы боллукъду, ким болса да юйюне келиб, эркинлениб, сюйсе не, сюйсе не этиб айланнган болса, сёз ючюн. Адам унамагъан джерде Аллах Тагъаланы унаугъа къалай болады ол затда? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, биреулен тюкюргенин кёргенде, межгитни ичинде тюкюрген бла къалмай, къабыргъагъа къатыб тургъан, дейди. Былай къыпыргъатыб кетген, дейди, къабыргъагъа. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сыйлы тырнагъы бла, дейди, былай аны къобара. Сора алай айтхан: «Къоркъмаймыды, — дейди, — муну этген адам къыямат кюн мангылайына джабышыб турлугъундан къоркъмаймыды, — дейди, — былай этген адам», — дейди. Ол себебден межгитге бек эс бёлюрге керекди, джамагъат. Келген сагъатынгда не къадар кесинги джарашдырыб, сёз ючюн, мал тутабыз элчиле, сёз джокъду, ашхыды ол, игиди, берекетли ишди. Аллах Тагъала берекетигизни кёб этсин барыгъызны да. Амма ол мал тутхан кийимлеринги межгитге келгенинги алай ауушдуруб, башха кийим кийиб келирге да мадар барды, Аллах айтса. Биз хатта ол джарлылыкъны сынамайбыз да, Аллахха шукур. Сёз ючюн, юйюнде юч-тёрт къат кийими болмагъан адам джокъду. Ол себебден межгитге келген сагъатда не ариу кийине биле эсенг, кимни аллына сюеллигинги сынаб, сезиб, не ариу кийине биллик эсенг, аны кийиб, эм да юсюнгден не ариу ийис этдире биллик эсенг, ол ийисни этдириб келирге керекди. Ариу ийис этсе, аллай бир да сюйюмлюдю. Амма кимни носки ийиси, кимни, къайдам, тютюн ийис, кимден сохан ийис, кимден сарсмакъ ийис чыкъгъаны болса, ол сагъатда къатындагъын инджилтген этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисинде айтхан, къатындагъы бла къалмайын, мёлеклени да инджилтеди деген. Саллаллаху алейхи ва саллам. Намазгъа сюелген сагъатда адамны ауузундан аман ийис чыкъгъан болса, мёлеклени инджилтген этеди деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол себебден Аллах Тагъала межгитни хакъларын толу ангылаб, ол джорукълада тюз джюрюр насыбны Аллах Тагъала кеси берсин барыбызгъа да. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.